Ghotona pu pulo so alam angton pen itum nangpachini tha. Neli pini sai choklem pen hem dambom jalo. Amat ke Panbari pensi so monit nangkedun. Anke netum kevang kevang phli ajalo anke nephi chepu chelangbomlo kopi amonit si nangdunbom ma pu jalo anke railway pen parlo. Dak Boro arong pen, netum abang ke dak bang phli chekakdaklo. Anke ne bang pu hem asi chedamlo anke nephi tos bang chepaklan anlo nephi pu cheklan ponbomlo kopi amonit si nangdunbom ma hadak pen ta pu jalo. Amat anke nenung pensi mane sandal nangkekatdun arki charjulonglok jalo anke nenung pu cheklanlo choilo nangke. Gamsa le lapu nangperdunbom le nelong nangkekatdun aretlo pu jalo. Mathangthe ke bai do jata kali ke pu jalo, aphi kinta kevang paprapbom jalo. Ke ne hem atovar nat kachisuilo anke laso amonit ke la gamsa lapu nangkepersi ningho nangkedipji pu jalo. Amat anke laso ningho nangkedipji abang ne bang ningphun lapulo anke ning lason alongsi nangburhetsi nangkevung jalo. Konatlo nangkevur ke? La ne chethoksi nangvunghetlo gamsa pen. Amat ne bang ke kehang pen japen pu, ekdom kephuk ajalo, amat anke nephan bang ke ekdom pu nangbek kangphin ma nephunsi nangthipon jok. Ma kehang kehang along ke rong isi si nangthordunsi nangcherapdun thulo. Amonit amen kosonlo pinso amen? Amonit amen ta chinine, thek ta theklongle pinlang amonit. Theklongle anta. Pinlang dei. Mane pini kono si first lang. La nanglitum arong, asor lapuson ke kali bo? Kali. Oh, amonit ke parok ma, mate? Niya ta ho amonit ke. Nangli bang nangpapholo mani? Neli bang mane lapusi nangkangbe kanglo mati. Neli bang phuk aretlo anke lapusi nangkangbe kang jalo. Na. Dolo gamsa pen bang nangkesansi lasi neli bang ke lapusi amonit aphansi kephuk jalo. Nangli aphan nangpakrep aphansi bor-ilo hedi. Amat anke i alang bang chohan-e ong amat anke hala ne ta kehang pen penlo mati. Amat nangchohan-e dam ekdom arje pen nangbe kangphitlo nephan bang. Anke mobile bang nangthipon joklo. Ante komatsi nangphan nangerapdun thulo aphi? Rong isi si nangkerapdunlo. Rong isi ekdom ne hangret hangret amat anke rong isi si nangcherapdunlo. Kenep long cheklo. Amonit aphan kenep, kenep longlo? Nep longlo. Miya amonit ha? Miya tho amonit ke. Ni isi lang tulang. Non laso mi aphan nep cheklo, lasi nangli ahin pen non kopilo kehang ina. Nangli kopilo kamatha ke? Kematha mane laphan bang e pine nangpo pajok nangnelo pulo. Sodak akangsai pi nangpo. Amuhet nelitum vangve aphrang la police atum abang ke hala a victim aphan mate kephoset abangpi aphan abang alanglitum lam arjulo, laso ateng pensi FIR toklo pusi pulo. Amat aphi nelitum FIR abang langlo, dak ketok abang ke mobile thipon jokpo abangsi jasemet ke patherong. Dak ke kanghu a-case abangsi pinchongrong. Seta lapu-an ajo apor, angho kedipdunji aphan kabor-i kadokave abang aphi pho ke lake mobile kanghu aphan kali pu abangsi nelitum ahin pen ke lake mathathiplo. Te mobile si kanghu vekji pulo tangte dun her herpo abang a phone patu thekthe aphrangsi phone thipon joksi pondetpo ke. Non abang ke abang pephodetlo. Putangte lake mek langno aphansi kabor-i veklo pu abang ke, kephoset abang ta chinilo lapen ilitum anta labang chinilo. Lasi non nelitum kemang abang lahelo, lake attempt to rape. Mek langno kachoklemji aphansi alangli laso Islam abangphu abang ke kabor-ilo apotsi laso ateng pensi nep nangpo, ingnang nangpo, lapen akangdai aron pen jongsi ingsai rong pulo tangte labang ke kroikrelo. Pini mobile kanghu a-case pensi pebonchot, nepchot, bengchot pulo tangte labang ke chokchelo. Lasi attempt to rape a-section abang ke lake pebon vek nangpo pusi nelitum ahin pen ke kehang pasopon daklo. Non ajo apor, non ke porphai isi ra chitiman lo jo. Nelitum dak Diphu Police Station along non kanghong nangphrong athe abang lalo. Inut a-Karbipi dak Diphu rongsopi alongsi sai choklembom. Alangliphan inut akurja amia. Amen non amat nangkethan abang ke pine Soriful Islam pusi kipu. Amen abang ke atum peklardak delang nangthan pameme. Seta Miya amonit lo, labang klardaklo. Hala inut a-Karbipi abang sai choklem pen methang ahem chedambom ahut anung pen dun kodok kodok amatsi atengkheng dunlo, lapen mek langno keklemji aphansi bor-ilo. Halaso ahut alangli hang serser amatsi tebok terai atum cherapdunji aphan bor-ilo amatsi laso apor ahut aparok abang, amia abang, mobile phone thipon jok ma ha katjuilo. Lasi non dak nelitum FIR kipi kadokave kacherapdunji aphansi kevanglo. Ta dak theklong abangke police station along police atum abang a-ot heno dak. Jasemet dak akesung keboi alam kacherapdunji ako kalisi dak abangke la kerapdunji atum aphansi non kangchekji aphansi abang bor-i thurong lo. Mo het dak abang lam do sailo, chingchek derder lapu-an angdeng ta dokoklo. Ta non abangke FIR abang pi-etlo. FIR copy abang nelitum longlelang. Non nelitum inghongkoklo, lasi FIR copy longle tik abangke nelitum ta dak pen abangke damlo dakpo. Si Diphu rongsopi along emethang adim along amat sitame Karbipi atum sai kachoklem pen hem kachedam la ajo apor abang lapu-an kasiksak do pu abangke manghu thumemelo. Jokvan avedetlo. Non hetsi lang-ok hithi along ta inut amia pen lapu-an alam ke-iklang lang sita non het ta ako song cheman thulilo ya. Lahelo dak isi abirta keheno abangke Diphu rongsopi along. Mobile lake hang relo chekadun si mobile hane.